botiquín está a tus pies. Recógelo. Vale, veo a un soldado enemigo. Parece que hay un tanque enemigo al norte de tu ubicación. Estoy viendo un tanque enemigo al norte de tu ubicación. Aquí está tu botiquín, ven a por él. Al norte de tu posición hay un vehículo He enemigo. avistado un tanque enemigo. Tenemos que centrarnos en este objetivo. He detectado un blindaje pesado enemigo justo al norte de tu ubicación. Parece haber un helicóptero enemigo al norte de tu ubicación. Objetivo alfa. Hay un soldado antitanque enemigo al norte de tu posición. He visto un francotirador. Parece que hay un blindaje pesado enemigo justo al norte de tu ubicación. Acabamos de perder el objetivo Bravo. Tenemos el control del objetivo Delta. Este es nuestro objetivo actual. ¡He visto un barco enemigo! He avistado a un soldado enemigo. El objetivo alfa está neutralizado. Al oeste de tu posición hay un vehículo enemigo. Atención, se ha tomado el ¡Aquí está tu objetivo munición!
Al oeste de donde estás. He detectado un helicóptero enemigo al oeste de tu ubicación. Al sur de tu posición detecto un vehículo blindado ligero hostil. Acabamos de dar con el objetivo Alfa. Logramos la neutralización. Tengo tu botiquín. Atención, se ha tomado el objetivo Bravo. ¡No me dejan avanzar! Estoy viendo un PDA enemigo justo al este de tu ubicación. Gracias, colega. Veo un helicóptero enemigo. Blindado ligero enemigo avistado. Hay un helicóptero enemigo al este de tu ubicación. El objetivo Eco ya no es nuestro. Aquí está tu botiquín. Recógelo. Tu botiquín de primeros auxilios. Estoy viendo un tanque enemigo. ¡No se va por ahí! ¡Mírenos! ¡Vuelve! ¡Recoge el botiquín! Hay un blindaje pesado enemigo al oeste de tu ubicación. Parece que hay un helicóptero enemigo justo al oeste de tu ubicación.
detectado un tanque enemigo. Parece que hay un francotirador enemigo al oeste de tu ubicación. Déjame coger. Se ha neutralizado el objetivo Delta. Atención, se ha tomado el objetivo Delta. He avistado un helicóptero enemigo. He visto a un francotirador. He visto un helicóptero enemigo. He detectado a un enemigo con una ametralladora al oeste de tu ubicación. ¡No puedo ni moverme por Botiquín, aquí! tío. ¡Ayuda! Aquí está el botiquín, ¿vale, tío? Tengo aquí tu botiquín. ¡Se nos echa encima un helicóptero enemigo! Neutralizado el objetivo Delta. ¡Un soldado herido! Acabamos de hacer ¡Barrio! ¡Venga! El botiquín está a tus pies, recógelo. El botiquín. Parece que hay un helicóptero enemigo justo al norte de tu ubicación. ¡Ayúdame! ¡Hay fuego de contención! Aquí está el botiquín, tío. Veo a un soldado enemigo. ¡No me jodas! ¡Reconponte y Botiquín, contenta! tío. Se ha tomado el objetivo Bravo. Hay un tanque enemigo al sur de tu ubicación. El botiquín está a tus pies. Recógelo. Atención, hemos perdido el objetivo avión. El botiquín está a tus pies. ¡Se acerca un helicóptero! Aquí está tu botiquín, tío. Escuchad, acabamos de perder el objetivo Alfa. Vale, tengo el 4 colocado. ¡Me han dado! ¡Que alguien me dé atención! ¡Tenemos un francotirador! Tengo aquí tu botiquín. ¡Atención! ¡Granada más! ¡Estoy aquí! ¡No me puedo mover! El botiquín.
de primeros auxilios.